današnjem zajtrku prvakov sva gostila Isaka Palmo. In preverjala sva, ali je pravi Argentinc, ker on mora znati kaj? Pet, plesati, pa fuzbal igrati. Ja, a zna pet? Pet zna, ziher zna pet. Ziher zna pet. Morda pa skozi leta, spet na istem se mestu objameva in pesem Pet zna brez dvoma. Bravo, to zna. Ampak, aplauz. Argentinci morajo znati tudi plesati, se veš, argentinski tango, cumbia, da boš še to preveriti, če to gre? Nena, no te vayas, yo te quiero aquí conmigo porque tú me haces falta, no me dejes tan solito. Si yo te amo, yo te quiero tener conmigo. Baby, ya tú sabes, te quiero conmigo. Nena, no te vayas, yo te quiero aquí conmigo. Esto sería todo. Tío, to bi bilo vse. Para ti, naprej. Bravo, evo, zna tudi plesati. Sam da vidi, kaj pa fuzbal, ker to jim je v krvi, to je tradicija. Ali zna biti Messi ali pa Maradona. Zna žonglirati žogo? Ej, pa ti znaš vse. Ti znaš vse. Ti si pravi Argentinc, pa ti si naš. Ti si naš, bravo, čestitke. Bravo. Zelo enicem. Antena Steyr.